Ini rumahnya. Kayaknya ini. Ini rumahnya. Rumah Bang Pantek. Rumahnya Bang Pantek. Lu kan tadi di rumah gua lu bilang, lu pengen nyari kerjaan. Iya. Iya kan? Betul. Lu kagak megang duit kan? Betul banget. Nah, kagak salah. Nih pimpinan kita yang namanya Pantek. Oh, jadi ini orang rumahnya. Ini rumahnya. Sekarang jangan pakai lama. Kita uji kemampuannya dia. Masih Boleh, Bang. pantas kagak jadi pimpinan? Kalau kagak pantas, gue yang gantiin. Setuju kagak lu? Setuju. Sekarang kayaknya manusianya lagi ngejogrok. Lu tes, Hah? lu tes. Lah kan saya mah bontot. Nggak bisa. Lah apa lu? Tuan. Jadi gua yang ngetes. Iya. Jangan, Lah. lu duluan lah, gua udah. Lah saya mah kan bontot, adek. Gue jajal nih. Apa yang jajal? Gue jajal nih. Iya. Antek, bos. Gua buat. Coba-coba ngilik-ngilik gua lu. Gilik-gilik. Gua buat. Itu ada abang itu. Kenapa bang? Enak ya? Enak pala lu. Ya, ya, ini gilik-gilik enak. Gilik-gilik pala lu. Sekarang gantian lu. Sekarang saya. Lu. Lah abang aja kalah. Eh buset lah pindah apa tuh? Lah, Lu yang jajal. saya jajal nih. Jajal. Gimana ya bang? Iya ganti kencengkan dikit bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh bang Pantek. Gimana bang? Sehat? Alhamdulillah. Jadi saya dulu. Aduh, aduh. Gua udah pasti kalau namanya lu udah datang ke rumah, udah pasti lu udah punya kepengenan. Ah! Sekarang begini, sebelum kepengenan lu gua turutin, lu mau dong nurutin abang lu? Lah buat abang mah, pala buat kaki, kaki buat pala. Bagus, asal jalan kaki buat kepala. Habisnya? Salah jalannya bego. Lu dengerin, Abang apa maunya? Gua hari ini rumahnya perasaan gua nggak enak. Kalau saya enak. Kalau saya apa lagi? Lu enak. Enak perasaan saya mah. Lu yang paling nggak Berarti lu nggak usah ikut. Kok nggak ikut nggak kebagian? Ya katanya enak lu. Gua cukur kumis lu ntar. Lu dengerin. Ah. Sebelum keinginan lu pada gua turutin, kita jalanin apa yang kita pernah jalanin. Loh, Tapi kita harus berangkat ke rumah guru gua dulu. Lo tahu guru gua? Lah kagak. Lo tahu? Kagak. Bego lo. Lah ngomong. Lo tahu guru gua? Kagak. Nggak tahu. Nggak tahu. Pokoknya lo ikutin arah gua melangkah. Gua pengen tahu keberadaan guru gua. Karena apa? Ada barang yang akan gua inginkan. Apaan? Barang apa? Cuma duit. Pokoknya lu tanggung jawab gua. Perhiasan tuh bendanya. Lu tanggung jawab gua. Jadi terus ya mah. Pokoknya hari ini kita berangkat, gak usah pakai lama. Lah, ayo. Berangkat sekarang. Baik. Ayo. Orang kalau udah tua begini nih, gampang banget penyakit datang. Lu mau waktu masih gagah kan lagu-lagu, ngomong apa aja juga enak. Makan sebakul juga habis. Sekarang mah kenyang mata. Sendok sebanyak-banyaknya, 3 sendokan 3 suap udah kenyang. Bener. Kalau orang tua mah katanya sifatnya kayak anak kecil. Orang nikmat berarti kurang-kurangin. Udah kayak anak orok. Gigi udah pada copot. Mata kurang awas. Kuping kalau kagak goberekan kurang kapidek. Ah, nama sih keren, gelang. Kemudian orang tua, nama kan doa. Ya, tapi tergantung pendidikan katanya mah. Kalau didiknya bener, ya jadi bener, dan namanya bener doa. Ada yang namanya cakep, Ahmad Jahiri, jadi maling ayam. Orang didiknya kagak bener. Terus kena gerimisan, kepala puyeng banget, cepet banget. Nah, duduk di depan. Kenapa sih Bang Haji? Ah, ini. Mau kemana? Mau. Lu kan tahu laki lu lagi kurang sehat ya. Dulu gua waktu masih bujangan berdoa, pengen punya bini yang bener, yang enak, bisa ngurusin laki. Gua beneran. Doa gua dikabulin, punya bini yang bisa ngurusin laki, kagak bisa gemuk pisan gua. Bang Haji, aing ganteng ya. Gimana aing kagak kurang bersyukur punya laki kayak Bang Haji. Bang Haji aing ngurusin. Lu kan tahu kerjaan gua nih ya. Belajar main pukul, lu punya murid tuh ngajarin main Iya, pukul. oh, iya, aing tahu. Biar kagak demen, jangan kelihatan banget apa di depan murid-murid gua lu. Kagak enak dilihat. Ya Allah, Bang Haji ini udah tua Bang Haji. Masih ada generasi-generasi yang muda. Udah istirahat. Udah. Demen banget. Kayak kemarin tuh lagi masak gua nyuruh ngerokin. Lu kalau gua suruh atuh-atuh kayak ngerokin dulu. Lu lagi masak, lu tinggal dulu, takut hangus. Lu balik gua lagi gorengin minyak segelas, lu mau goreng. Nggak sengaja, Bang. Aye gaplek, tangan aye kan keram. Eh, Abang udah jangan ngomel-ngomel mulu, Bang. Ya Allah, Abang ini bersyukur punya bini kayak aye, Bang. Ngomong-ngomong nih, gua punya murid kan si Badra. Iya. Sekarang jadi pun gede. Hah. Dan gua bisa gua titipin ke dia, alhamdulillah kan kejodohan dia lantas jadi orang gede, pencariannya enak. Iya, aye tahu. Ah, nggak kayak si Pantek tuh adenya. Apaan bikin malu mulu. Kerjaannya kalau kagak nyolong apa main perempuan, main judi, bikin malu gua sama baik gua jadi kalian kagak-kagak tuh anak. Nah, maka dari itu, Bang Haji. Ini mah gua sakit gara-gara kepikiran sama dia. Ya udah, Bang Haji jangan banyak berpikiran mulu. Eh, Bang Haji, dapur kagak ngebul dari tadi. Malu jadi kagak enak. Bang Haji mimpi apaan? Alhamdulillah nyampe juga di rumah Kong. Kagak baik, Bang Haji. Tuh, mudah-mudahan Kong sehat. Udah kelihatan sih Kongnya mah. Jangan banyak pikiran, Kong. Nah, Kong rumahnya jauh banget kagak nyampe-nyampe. Masuk gerbangnya aja sampai namanya buat latihan silat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mak, Kong. Apa ya? Nah, ini. Ya, Ah, Valentino Rossi. itu Eh, ini masih tenget. Ingat, gua kalau melihat lu inget banget sama abang lu si Badra. Oh, gitu. Lagu-lagu lu mah 11 12. Oh, 13-nya? Hah? 13-nya kemana? Kagak ada orang sampai 12 doang. Oh, 12 doang. Kong bagus, alhamdulillah ini awak masih cakep banget ini. Hah? Awaknya masih cakep banget. ya, Gagah. ya Ini elah. ngurusinnya cakep berarti. Cakep bagaimana? Orang modelnya kayak keripik lurus. Kong punya geta kan luar biasanya. Ya Kong, bener nggak? Hah? Lu ngomong apaan sih? Nggak tahu. Eh, Ya Kong, ada yang gua ngomongin pas waktu datang. Ya Kong. Sini lu. Enakan sini. Sini tong enak juga nih. Di sini Ya, lu siapa sih? Iya, lu. Enak nih. Kong sini. Duduk. Duduk. Kayaknya pakai bareng-bareng. Sini. Hah? Sini. Nah, Lu kayak kerja kantor, kantor jago. Biar cakep nih, mejanya deketin nih. Tuh. Ya begitu kalau Kong mau kebiasaan begitu ya. Duduk lah. Oh, Jangan duduk. Nah, duduk. ya duduk nih. Iya duduk. Ya, Lu duduk. Ya. Duduk. Gimana Kong? Eh, gua kan semalam mimpi kagak enak ya. Di rumah gua kayaknya rame banget. Engkong masih doyan aja ngimpi yang kagak enak. Hah? Ini tahun 2018. Itu dia gua mendusin kayak direp-rep gua. Engkong tidur nggak sama sih. Hah? Tidur nggak sama kali. Ah, namanya. Kalau tidur sama Bang Haji berisik. Ngik, ngok, ngik, Lagi bikin lagu. Lagu bengek. Lu tidur sama gua apa sama pemain keyang sih? Eh, maunya gua begini nih. Ya. Ini biar lu tahu nih. Ya. Lu kan belum pernah gua ceritain. Gua punya benda pusaka. Gua titipin sama abang lu. Lu mundur. Kaget. Hah? Kaget. Ini kaget zaman now. Ih, kaget saya. Kaget lagi maju. Ayo dong. Jadi lu belum tahu nih. Belum. Belum tahu. Iya belum kaget ya. Ya ada lu. Ah, punya. Gitu ah. Benda pusaka gua titipin sama si Badra. Ah. Kayaknya mah emang kejodohannya. Lagunya kan sama lu enak, bikin resep. Nggak kayak abang lu yang ngatur tuh si Pantek. Lu jangan contoh tuh abang lu si Pantek. Apaan lagunya bikin malu. Bang Haji, kalau saya mau begini, urusan benda pusaka kalau emang saya belum pantas untuk saya miliki, mah jangan Bang Haji. Maksud tuh begini, gua takutnya abang lu kan ya yang namanya sibuk di luaran nih, suka jalan kemana, bisnisnya apa usahanya tuh ya. Gua takut ngapa-ngapa sama keluarga. keluarganya segala macam. Mau undang gua lu ke sono, lu ambil dah, lu bilang itu omongan dari gua, titipan dari gua, tolong diserahin ke lu. Gimana ya? Hah? Engkau nyuruhnya begitu, saya takut juga jadinya. Lu udah mulu lu aus ya? Hah? Aus. Dari subuh saya di sini. Buruan dah. Ah. Gua belum kena gua kalau lu belum. Sekarang kalau saya berangkat ke sono, apa buktinya? Dia nggak kenal saya kapan? Iya. Mana ya? Ah, ini aja. Ah, Ah, kalau lu ambil tuh yang di samping ranjang kita tuh meja, ada tuh gua udah siapin. Duit. Udah lu ambil, lu lihat lu lomot, sono lu ambil bawa sini. Ambil baik udah. Laki-laki ya ngumpetin. Saya mau begini, kalau misalnya emang itu resepan engkau memang udah kagak enak, ya coba dah. Gua takut mimpi gua kagak enak, buntut-buntutnya tuh masalah entuh. Karena kalau urusan pusaka mah Bang, kalau saya takut nggak bisa megangnya, bukan apa doang saya mah. Yang tahu pantasnya, siapnya apa kagak. Lu kayaknya udah bekal lu udah cukup dah. Bang Bang Ji. Oh, Yang bawa berat ya Allah. tolongin lah Mak. Kom. Itu golok-golok Ya, biasa. enteng. Ya. Lu ingat ilmu main pukul lu jangan lu buat yang kagak-kagak. Baik Kong. Hah? Kan engkau yang bilang kalau ilmu silat itu mah ilmu di mana bolehan laki-laki. Tuh, sebagai simbol keberanian seorang laki-laki nantinya dia jadi pemimpin. Ya, aku tinggal doain saya biar saya bisa jadi pemimpin. Nah, makanya lu udah reken-reken dia udah siap. Ya, ntar saya punya anak, punya gini, saya bisa mimpin keluarga saya, anak bini saya. Nah, nih Ini saya bawa ke sono. simbol lu buat lu ngelawan yang namanya kebatilan. Lu tegakin tuh kebenaran. Ya, oh, siap. Orang yang bisa main pukul banyak pinteran, kalau tanpa agama bisa berakhir mencong pangkatnya singit singit. Iya, Bang. Kayak abang si Pantai. Iya. Ini buat lu ibadah jangan lupa. Iya, Bang. Sholat 5 waktu jangan pernah lu tinggalin. Lu berdoa, lu usaha, lu tanpa doa kedengar lu. Iya, Bang. Makanya banyak orang pinter minterin orang, agamanya kagak. Baiklah kalau begitu, saya berangkat. Ya, ke rumah abang saya. Baiklah, lu langsung jalan, lu jangan pakai kemana-mana, lu langsung Doain jalan. ya, biar saya selamat, Bang ya. Mudah-mudahan terbaik, Tom. Insya Allah dia kenal banget nih barang dari gua. Lu adiknya dia lah, Ya. dia tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, nggak ada jalan susah banget sih, Kong. Pinggir apa? Pinggir apa, Kong? Ya. Ya, ya.